tame arjudun te te lo si tok heta cho. Lalo. Ahirjir lapu henlo ho. Hey travelers, welcome to this Pondya channel. Hopefully, you are always healthy and happy. In this video, I'll give you a cool cinematic back sound recommendation that's perfect for your movie. Don't forget to press the red subscribe button and turn on the bell image. Komantusi la neseng arlo urliso nangkejap, hala kanghuji kemon-e apliphli aphan chethe kepithule arveng non kachipur keme doi ajo. Jaho langthati ingjar tanglo. Nonke khang un-elo bonde. Kaphere so ta do. Katapli ta lumeng bat hing tiktik anta. Nang birta le longso kelongle. Thengtutsi kemanji angbak mati jo. Lale sarti inghun pabanglusi mantune ruvek kevan ason angden thekthe. Komat chiklo mana? Ne chethe anta nangle kipulote chonrok kahodai de jikar-i. Kanghon pu lahenlo ma. Nang sarti pen ne sarti hini komantune ke chepathengno no longlokte. La ne non kehir ahirjir esang ta ove atomo pen plangpo mene. Kechenglo bon, kechenglo bon. Chenam ta nangphan kanghon dokoklo kali mane. Ahirjir amen ta nangphan kanghon dokoklo kali mane. Chorolo.